batadan. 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 Dali, batadan. Init. Batadan. Batadan. Patuting na makulit. Yan. Sama-sama. Init. Ay, nako. Ano ba? Ha? Oo. Ay. Tubig. Sama-sama po ito, mga patuting na. Init na. Ayan na. Umaangat yung ano. Unapad na sa tricycle. Sama pa, may kukuhain lang akong gamit eh. Oh, tinan mo, inuna pa talaga yung ano. Ano, kayo ba magdadrive niyan? Sos, kung ginawa mainit. Sos. Ito anak, magaling mo na yan. Init eh. Huwag sa init na, huwag sa init. O ito, ituklog mo dun to. Tiklop paano ba tiklop mo yan pa? Pag gano'n, doon, mainit, dali. Doon ka magtiklop, doon ka magtiklop, mainit eh. Oh, Diyos ko, matuting. Ay, naku. Mainit eh. Diyos ko. Hop, yan. Iklop na nga. Diyos ko. Hop, yan. Hop. Hop. Ay. Hop, yan. Mainit eh. Mainit pa yung upuan. Mainit pa yung upuan. Ayun si Maigi nak. Ayun si Maigi nak. Ha? Hindi, ayun si Maigi nak. Tanggal na to eh. Oo. Antigong motor. Sige, ano kami. Thank you.